יעדע בחור'ל זאל גלייבן דאס, ווען יעדער זאל גלייבן דער אייבערשטער דארף מיך ווייל ער האט מיך ליב, נישט ווייל איך זע אויס גוט, נישט ווייל איך בין רייך, נישט ווייל איך בין טעלענטפול, גארנישט, ער האט מיך ליב ווייל ער האט מיך ליב. און איך וויל מיך באציען אביסל צו די נושא פון עמלק, וואס האט די עמלק באמת געטון אזא שטארקע זאך, מען זעט אין די מגילה קוקט מען אריין אז המן, אז מרדכי הצדיק האט זיך נישט געוואלט בוקן פאר המן און המן איז דורכגעגאנגען יעדן טאג און ער איז געווארן מורא'דיג מורא'דיג ברוגז כי הגיד להם אשר הוא יהודי, מען האט געזאגט אז ער איז א יהודי אז מרדכי איז א יהודי, וואס איז די נקודה דא, די נקודה הפנימית אשר הוא יהודי, וואס דאס זעט אויס די יסוד היסודות אינעם גאנצן פורים. אונז דארף מען דא פארשטיין אזוי, ווייל ס'איז באקאנט פאר מ'גיימיר אריין צו פון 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 ר' משה מרדכי לעלובער זאגט מען דאך נאך אז שמחת תורה האט ער האט נאכגעזאגט שמחת תורה אז די ערגסטע איד איז בעסער ווי די בעסטע גוי, דער אייבערשטער געבט א קוק נאך סוכות מ'האט מקריב געווען שבעים פרים כנגד די שבעים אומות, און ווי נאר די גוים קוקן אויס, די אידן קוקן אויס, זאגט דער אייבערשטער קשה עלי פרידתכם, די ערגסטע איד איז אויף א בעסערע פלאץ. אבער אז מען טראכט אביסל אריין, לאמיר זיך אביסל צושמועסן, וואס איז דא פארגעקומען, פארוואס איז מען ארויסגעגאנגען אזא מין מלחמה קעגן עמלק, צא הלחם בעמלק מחר, גיי ארויס און יעדער איינער תמחה זכר עמלק מתחת השמים לא תשכח, יעדער קינד ווייסט, ס'וועט זיין מחה אמחה, מען דארף אויסמעקן די זכר עמלק, אויבן אויף אז דו טראכסט אריין, אידן האבן געליטן סאך מער צרות אין מצרים. מ'האט געליטן סאך מער צרות אין אנדערע פלעצער, פארוואס עפעס דווקא ביי מלחמת עמלק איז די תורה ארויסגעקומען מיט א אויסטערלישע אויסטערלישע שטארקייט און א שארפקייט? וואס דען? אונז קוקן אריין די תורה זעהן מיר אז די גאנצע מלחמת עמלק איז געווען א געגאנגען פון הנחשלים אחריך, איז געגאנגען, די עמלק איז געגאנגען, ער האט גענומען דארטן שטייט אין פסוק אז. ויזנב בך כל הנחשלים אחריך אשר קרך בדרך, ער האט גענומען אלע הינטערשטעליגע אידן, אידן זענען געגאנגען מיט די ענן, אשר ענן פלטתן, מ'האט גענומען די שבט דן, וואס האבן געהאט אין זייער טאש פסל מיכה, זיי האבן געהאט עבודה זרות אין טאש, וואס לכבוד דעם וואס ער האט געהאט עבודה זרה האט ער נישט געקענט בלייבן אינעם ענן, די ענן האט אים ארויסגעקאפעט, עמלק איז געגאנגען, און ער האט זיך צוגעכאפט צו די שוואכע אידן, ער האט אים געטרייט צו כאפן, נו, וואס האט ער אזוי wrong געטון? איך הער, ער האט גענומען, ער האט גענומען א באק, א באם, ער האט גענומען א ליידאק, וואס איז א עובד עבודה זרה, ער האט אים געכאפט א שלעפ, ער האט זיך מיט אים געשלאגן, פארוואס זאגסטו אז דעם עמלק דארף מען ממש צעמזיקן? נאר דא איז אזוי, וואס האט עמלק געטון? לאמיר פארשטיין, וואס איז געווען די עבירה פון עמלק, וואס עמלק'ס חשבון איז געווען? עמלק איז געגאנגען און געזאגט אזוי, די סדר פון א מלחמה, און איך זאג עס די אברבנאל, די אברבנאל זאגט א מורא'דיגע זאך, און ער פרעגט די קשיא פארוואס עפעס איז ארויס אזוי שארף קעגן עמלק, זאגט ער די סדר פון א מלחמה איז אז א שטארקער מיט א שטארקער שלאגן זיך, א שטארקער קעגן א שוואכער איז נישט קיין מלחמה, דער ער כאפט אים אן ער געבט אים א צעקוועטש, א פעסטע מלחמה איז צוויי שטארקע נעמען זיך קלאפן איינער קעגן אנדערן, מען זעט ווער ס'געווינט, זאגט ער עמלק איז געגאנגען און ער האט געזאגט אזוי נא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  איך וועל מגלה זיין און דו איד, זאלסט וויסן, דו איד מיינסט ביסט א גאנצע חפץ, דו מיינסט דער אייבערשטער האט דיך ליב, איך גיי דיך קומען מגלה זיין אז דו ביסט א loser, איך גיי דיך קומען מגלה זיין אז דו ביסט א דר'ערדליגער, דו ביסט א חורבן, דו מיינסט אז דו ביסט א איד און דער אייבערשטער האט דיך ליב, איך וועל דיך כאפן, און איך ווייס איך וועל דיך כאפן, הנחשלים אחריך, איך וועל דיך כאפן אויף דיינע שוואכקייטן, איך גיי זען ווי דו ביסט נישט בשלימות, איך גיי זען ווי דו ביסט נישט. פערפעקט! און דארטן וועל איך דיך כאפן. יעצט די קליפת עמלק איז אז איך דארף זיין פערפעקט. דאס איז די קליפת עמלק. דאס איז די קליפה פון א גוי. א גוי קוקט אן אלעס איז חיצוניות, ער דארף האבן א שיינע קאר, ער דארף האבן א שיינע הויז, אים דארף אלעס גוט גיין, אויב עפעס גייט אים נישט, ער האט עפעס א error, איז ער א failure און ער קען זיך נישט צאמקלויבן. יעצט דער איד ווייסט, אונז זעמער דא פאר איין תכלית זעמער אונז דא לעשות נחת רוח לבורא יתברך שמו ונגלה כבוד השם, אונז זעמער דא מגלה זיין כבוד השם יעדער איינער אויף די וועג וויאזוי אונז זעמער שוין צוקומען וויאזוי איז זיין וועג, אבער דאס איז די וועג וואס אונז דארף מיר טון. עמלק האט געוואלט איין זאך זאגן מיין טייערע איד האסט דיך נישט גרויס צו האלטן דו ביסט א דורכפאל, דו ביסט א דורכפאל, והא ראיה דו ביסט א דורכפאל קוק אן דו ביסט א שוואכלינג, איז ער געגאנגען, וועם האט ער גענומען? ווען ס'איז געווען ענן פולטתן, האט געכאפט דעם שוואכן איד, דעם שוואכן איד האט ער זיך ארויפגעזעצט, און אויף אים האט ער אים אריינגעהאקט אין זיין קאפ מיט האמער און נאגל, זאלסט וויסן אז דו ביסט גארנישט ווערט, דו האסט נישט קיין תקומה, דער אייבערשטער דארף דיך נישט. דער אייבערשטער האט אויף דעם געזאגט, אזוי זאגט דער אברבנאל, האט דער אייבערשטער געזאגט, וואס האסטו געטון? האסט גענומען מיין קינד, מיין שוואכע קינד, האסט גענומען א קינד וואס struggle ט. אים ביסטו געגאנגען זאגן אז ער האט נישט קיין תקומה? אים ביסטו געגאנגען זאגן ער האט נישט קיין חשיבות? האסט מיר דערהארגעט מיין גאנצע עקזיסטענץ! איך העל דיך נישט אפלאזן! איך העל דיך הר מחה אמחה! איך העל דיך אויסמעקן מיטן שורש! פארוואס? ווייל דו האסט מיך אנגערירט אויף מיין שוואכע פלאץ, דו האסט מיך אנגערירט דארטן אויף ווי מ'רופט עס אויף מיין weak point, דווקא וואו איך struggle. ווען למשל עמלק זיי וועלן גיין צו די גדולי הדור וואס זענען שטארק און הייבסט זיך אן שלאגן מיט אים, איך הער, החרשתי. אזוי זאגט דער אברבנאל. אבער ווען דו ביסט געגאנגען צו די שוואכע אידן און אים אריינגעהאקט אין קאפ אריין אז טאמער ביסטו נישט קיין שלימות, דו ביסט נישט קיין perfect guy, ביסטו גארנישט ווערט, אויף דעם האט דער אייבערשטער געזאגט אז איך האב מיך שלאגן, האסט אוועקגענומען דעם קאנצעפט ווי דער תניא זאגט, דעם נקודה שבו ווי יעדער איד איז א חלק אלקי ממעל, יעדער איד אין וועלכע מצב ס'זאל נאר קענען זיין איז א חלק אלקי ממעל, און ווען איך נעם עס אוועק איז א געפערליכע זאך, די מהר"ל ברענגט, און אגרא דכלה ברענגט נאך די הייליגע מהר"ל, זאגט די מהר"ל, פארוואס האט דער אייבערשטער ארויסגענומען די אידן פון מצרים מ"ט שערי טומאה, אונז זעמיר געווען אין ממש אין א גארנישט, ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט מגלה זיין א גילוי, איך האב דיך ליב אפילו ווען דו ביסט אין מ"ט שערי טומאה, האב איך דיך אויך ליב, איך דארף נישט פון דיר יעצט קיין שלימות, איך האב דיר געבן די הייליגע תורה וויאזוי דו ביסט, איך האב דיך ליב ווייל איך האב דיך ליב. דאס איז א געוואלדיגע זאך, זאגט די הייליגע מהר"ל, ער ברענגט עס אין נצח ברענגט ער צוויי מאל ברענגט ער ברענגט די מהר"ל דאס, אז ס'שטייט נישט אין ערגעץ אין די תורה אז דער אייבערשטער האט ליב געהאט אברהם אבינו מחמת החשיבות פון אברהם אבינו, און זאגט ער וואס דען, דער אייבערשטער האט ליב געהאט אברהם אבינו ווייל ער האט אים אויסגעוועלט, ווייל איך האב דיך אויסגעוועלט, איך האב דיך גע choose ט אז דו זאלסט זיין מיין באליבטער קינד, איך האב דיך ליב ווייל איך האב דיך געוועלט, איך האב ארויסגענומען אידן פון מצרים, איך בין אהינגעקומען בערוות הארץ בין איך אריינגעגאנגען אליין, אני ולא מלאך, ווייל איך האב געוואלט, ווייל דו ביסט מיין קינד, פאר דעם האב איך דיך גענומען, און אלע תוצאות און אלע מינים מצבים וואס דו ביסט אין מ"ט שערי טומאה האב איך נאך אלץ בוחר געווען ווייל דו ביסט א איד, פאר דעם האב איך דיך גענומען. ברענגט די אגרא דכלה ברענגט די פרשת ואתחנן שטייט דארטן ביי די פעור, די פרשה פון פעור האט משה רבינו געזאגט נאכדעם ועתה ישראל שמע לחוקים, זאגט די הייליגע אגרא דכלה דווקא נאכדעם וואס אידישע קינדער זענען דורכגעגאנגען די נידריגסטע עבירות, דווקא נאכדעם האט דער אייבערשטער געזאגט יעצט וועל איך געבן די תורה, פארוואס געב איך יעצט די תורה? ווייל איך וויל דיר ווייזן ווען דו ביסט דורכגעפאלן, דו ביסט א א דר'ערדליגער זאך, זאלסטו וויסן אז יעצט האסטו אויך באקומען די תורה, דו ביסט נישט געווארן אויס איד, ישראל אף על פי שחטא ישראל הוא, מרדכי הצדיק איז געווען דארטן כי הגיד להם אשר הוא יהודי, ס'האט געווען איין זאך האט געקענט צושפילן דעם המן צום טויט, דער עמלק המן, אויף וואס אשר הוא יהודי. ימח שמו דער היטלער ימח שמו, עס האט אים איין זאך מיין קאמף וואס איז געווען די מלחמה קעגן די מציאות איד, אים איז אנגעגאנגען דעם רב, עס איז אים אנגעגאנגען דעם רעבן, עס איז אים אנגעגאנגען דעם דיין, ער האט אויפגעזוכט יעדער איד וואס קען דורי דורות א איד, די שוואכסטע אידן, ביסט א איד וועל איך דיך הרג'נען, דאס איז די נקודה, איך האב דיך געדארפט ווייל דו ביסט א איד, נישט קיין חילוק וויאזוי דו זעסט אויס. שטעלט זיך פאר א קינד קען נישט walk ן, קינד הייבט אן walk ן, הייבסט אן ער פאלט אראפ, מען גייסט הע די גייסט קענסט קענסט נישט walk ן די קענסט נישט walk ן, הייבסט אן צו קלאפן צו צוזעצן, וויאזוי וואלט דער קינד געפילט? אמאל האט גענומען קינדערלעך וואס האבן נישט געקענט walk ן, קינדערלעך זענען ארויסגעפאלן, פולטת הענן, זיי האבן גע struggle ט, און זיי האט ער אנגעכאפט, און זיי האט ער דערהארגעט, זיי האט ער דערמזיקט, דאס איז געווען די צער וואס דער רבונו של עולם האט געהאט, פארוואס האסטו דווקא מיינע אידעלעך וואס שוויצן זיך, מען איז אין אזא טרייפענע אמעריקע, מען הרג'עט זיך און מען רייסט זיך, מען נאך די אלע אלע מכשולות מען גייט דורך, קומט מען נאכאמאל אין בית מדרש, מען קומט נאכאמאל אין בית מדרש, מען וויל נאכאמאל זיין גוט, מען וויל זיין גוט, און איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, און דער עמלק לאזט אונז נישט גיין אויף דעם ריכטיגן פלאץ. די נקודה וואס עמלק האט מצליח געווען, אז מען קוקט אריין וואס האט המן געטענה'ט, מען זעט אין די גמרא, המן האט געטענה'ט אמר רבא ליכא דידע לישנא בישנא כהמן, ס'איז נישט לישנא בישא כהמן, ס'איז נישט דא קיינער, המן האט אנגעהויבן רעדן צו אחשוורוש'ן, מסביר זיין ווי ווייט צעמזיק'ט דער עם ישראל איז, שיע פיע, ס'טוט זיך, מפוזר ומפורד, וואס האט ער געוואלט דא זאגן? ער האט ארויסגעברענגט א נקודה, איך גוי, איך עמלק, זאג אז די גאנצע חשיבות פון א מענטש איז טאמער ער איז perfect. Perfect מיינט אלעס קלאפט, ער איז גוט אין רוחניות, ער איז גוט אין גשמיות, ער איז א perfect מענטש, ער איז געלונגען, ער האט טעלענט, ער האט אנדערע זאכן וואס ער האט, דעמאלטס האט ער עפעס א חשיבות. טאמער דא א plain ע פשוט אינגערמאן, לאו דווקא טאלאנטפול, ער קען נישט זינגען, ער קען נישט רעדן, ער קען נישט, ער קען נישט, ער האט עס נישט, דער אייבערשטער האט דאס נישט געגעבן, ער האט נישט קיין געלט, און ער פילט, און נישט קיין גרויסער צדיק אויך נישט, ער פילט זיך אינגאנצן באמאכט, איין רגע, וואס איז מיין עקזיסטענץ דא אויף דעם וועלט, איך פיל איך האב נישט קיין שום אחיזה וואס איך קען האבן. קומט דער עמלק איז געקומען דווקא די אידן געבן א כאפ אן, זיי געבט ער א כאפ אן די שנעלסטע, און איך הייס נאכזאגן די מדרש נחומא זאגט. שטייט אין פסיקתא דרב כהנא ס'א מדרש אין פרשת כי תצא אז עמלק איז דומה לזבוב, עס איז דומה צו א פליג, א פליג וואס זשובעט ארום, ער פליט ארום א גאנץ צייט אין קאפ, ער הערט דיך נישט אויף משוגע מאכן, ער ברענגט ארויף אלע דיינע חטאים, ווען דו ווילסט דיך שוין יא געבן א נעם, ווילסט שוין יא טון עפעס א פעולה טובה, איז ער דא ווי א פליג. ער איז דא ווי א פליג וואס לאזט נישט נאך, און ער הייבט אן זאגן, וואו דרייסטו א קאפ, דו גייסט יעצט גיין דאווענען, דו גייסט דאווענען מנחה פארן אייבערשטן, וואס האסטו געטון א שעה צוריק? א שעה צוריק וואס האסטו געטון? און ער ברענגט אים עס ארויף, און ער ברענגט אים עס ארויף אויפן צורה. דא א פחד פון א מדרש, דער מדרש זאגט אויפן פסוק אין פרשת שמיני, ויאמר משה אל אהרן קרב אל המזבח, גיי צו, ועשה חטאתך ואת עולתך וכפר בעדך ובעד העם. זאגט דער מדרש, ויש אומרים, עס גייט ווייטער, היה אהרן רואה את המזבח, אהרן האט געזען דעם מזבח, א לעכטיגע מזבח, ס'האט אויסגעזען כתבנית שור. ביי אהרן אין קאפ האט דער מזבח אויסגעזען געפארעמט ווי א אקס, ווי א אייגל. אהרן האט געזאגט, איין רגע, א רגע, א רגע, איך גיי יעצט גיין מקריב זיין, איך גיי גיין צוגיין צום מזבח, דא טאנצט דאך די עגל, איך האב דאך געזינדיגט, ווי קען איך? אהרן האט אנגעהויבן צוריק טאנצן. אמר לו משה, האט אים משה רבינו געזאגט, אחי מיין ברודער, ממני אתה מתיירא, דו האסט מורא פון דעם אקס? הגיס דעתך וקרב אליו, גיי, זיי מקריב, וכך נאמר קרב אל מזבח. וויפיל מאל האלט זיך א איד צוריק איין רגע און ער קומט אריין, ער קומט נישט אפילו אין בית מדרש, ער פרעגט זיך די שאלה, ווי קען איך קומען אין בית מדרש? וואסערע רעכט האב איך צו קומען אין בית מדרש צום רבונו של עולם, איך בין מלא חטאים עוונות ופשעים, וחטאתי נגדי תמיד, ס'לויפט אים נאך, וואס ער עפנט אויף א תהלים זעט ער ווייטער זיין גאנצע זיין גאנצע דורכגאנג וואס ער איז דורכגעגאנגען, ער מאכט זיך א חשבון ס'גייט קומען א יום טוב פורים, איך גיי שיקן משלוח מנות, איך בין א loser, איך בין א ליגענער, איך בין נישט דארט. וויאזוי האב איך אפגעפראוועט א וואך פאר פורים, א טאג פאר פורים, צוויי טעג פאר פורים? וויאזוי בין איך אן קיין שום קאנטראל, איך פיל מיך מיר גארנישט ווערד, איך האב נישט קיין שום עקזיסטענץ, איך האב נישט קיין חלק היהודי אין מיר, איך האב נישט אין מיר גארנישט. דאס איז עמלק, דומה לזבוב, ער לויפט אים ארום אין קאפ, אנשטאט צו קענען זאגן ניין, איין רגע וואס הייסט איך בין, איך בין א קינד צו מיין טאטן, איך בין א קינד צו מיין טאטן, שטעלט זיך פאר א טאטע האט א שטוב מיט קינדערלעך און איין קינד האט ער וואס איז אביסל שוואך, שוואך, שוואך אביסל צוריק צוריק יא left back און ער גייט ער גייט נישט קיין עברי און ער גייט ווערט שוין עלטער און ענדליך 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 מ'האט שוין שוין כיתה ח' ער קען שוין זאגן א קאפיטל תהלים מיט וואסערע שמחה אויבן אין הימל ווערט ווען ער זאגט דעם קאפיטל תהלים וואס איז געשען? געשען איז אז ס'איז ארויסגעקומען די אמת'דיג ווייל א טאטע צו א קינד א מאמע צו א קינד מ'פרייט זיך אויבן אין הימל, יעדע איד וואס struggle ט און ער גייט ער טוט איין פעולה, ער טוט א פעולה און ער געדענקט איין זאך איך טו עס נאר ווייל איך בין א איד, איך בין א קינד צום הייליגן באשעפער, עמלק וויל אונז דאס אוועקנעמען, ער וויל אוועקנעמען, פארגעס אז דו ביסט א איד, ווער א גוי ככל הגוים, פארגעס דיין נאנטקייט צום הייליגן באשעפער נאר ווייל דו ביסט א איד. דאס איז די גאנצע קליפה, די נאכאמאל די קליפה איז אריינצוהאקן די מענטש אז טאמער דו ביסט נישט פערפעקט, אויב דו ביסט סיי בגשמיות און סיי ברוחניות ביסטו א דורכפאל, אויב דו האסט נישט געקענט מאכן קענסט נישט קויפן קיין דירה, דו קענסט נישט האבן קיין קאר, קענסט נישט האבן די ביסטו א דורכפאל, טאמער קענסטו נישט קענען גאנץ שס ביסטו א דורכפאל, דאס איז עמלק און דאס האט ער געזען וכל זה אינו שווה לי, מרדכי ביקט זיך נישט, איז וואס? איז וואס? דו האסט אלעס. נאר וואס דען, דער עמלק, דער המן, ער גייט צו א שלימות, איך מוז אלעס האבן. אז איך האב נישט, איז גארנישט נישט דא. איך וועל זאגן נאך מער. די most perfect מענטשן זענען די דייטשע מענטשן. יא, אפילו מ'האט געפירט די צווייטע וועלט מלחמה, אלעס איז געווען פערפעקט. ס'האט געקלאפט, סיסטעמאטיש, ס'איז געווען אריינגעשריבן, אלעס איז געווען א פערפעקט זאך. קליפת עמלק איז, די קליפת אין עמלק איז, זיי פערפעקט! דעמאלטס ביסטו א success. טאמער נישט, נישט! און אונז דארף מיר זיך פון דעם ארויסרייסן. יעדער איד דארף אנהייבן גלייבן תאמין בעצמך, ווי רב צדוק שרייבט, כשם שמצוות להאמין בהשם, פונקט ווי עס איז א מצוה צו גלייבן אינעם אייבערשטן, תאמין בעצמך, גלייב אין דיר! גלייב אז דער אייבערשטער האט ליב דעם ערגסטן איד מער ווי דעם בעסטן גוי, דער אייבערשטער האט אונז ליב און ער ווארט אויף דיר, ער ווארט אויף דיין פעולה, דער אייבערשטער ווארט ווי א איד גייט קומען אין בית מדרש, גייט עפענען הערן די מגילה, דער אייבערשטער ווייסט מיר נישט וואס מען גייט ליינען די מגילה, דער אייבערשטער האט זיך באהאלטן אין די מגילה, מען זעט אים נישט, מען זעט אים נישט אפן, בנגלה, אבער בהסתר האט זיך דער אייבערשטער הייליג בארדיטשובער רב ברענגט נישט עס לוי. דער אייבערשטער האט זיך באהאלטן אין די מגילה, הסתר בתוך הסתר, דער אייבערשטער באהאלטן, ואפילו א מענטש גייט דורך שווערע צייטן, זאגט דער אייבערשטער, מיין קינד, איך בין מיט דיר, איך בין מיט דיר. יעצט אזוי. איך וויל נאר זאגן א לשון, הייליגער חתם סופר ברענגט א לשון, זאגט ער דארט אין שבת הגדול, זאגט ער אפילו רשע היותר גמור, דער ערגסטער רשע, און מבטיח לו בברר, טאמער זאגט מען אים זייער קלאר צו, זאגט ער, אז צום סוף וועסטו זיין א ערליכע איד, וועט ער אלעס אויף דער וועלט טון, פשט איז ווייל באמת באמת וויל יעדער איינער זיין זייער גוט, יעדער וויל זיין, יעדער איז געשניטן לויט זיך, יעדער איז געשניטן אויף א ריכטיגע וועג וואס דארף זיין. כ'וועל נאכזאגן אפאר זאכן אפאר נקודות וואס מ'קען ארויסנעמען אויף דעם דעם נושא ווי ווייט ווען דו struggle סט די עבודה און חשיבות פון יעדן איינציגסטן איד ווייסט דאך באקאנט איינמאל רבי שלמה קארלינער איז געגאנגען מיט זיין הייליגן תלמיד ר' מאטל לעכעוויטשער איז ער געגאנגען ס'איז געווען סוף זמן פון קידוש לבנה און ער האט געזאגט פאר זיינע תלמידים אז מ'זאל זיך גרייטן מקדש זיין די לבנה דער בעל עגלה וואס איז דארטן געווען מיט זיי געווען א גראבער מיט א הארטע הענט שמוציגע הענט נו, מען גייט מאכן קידוש לבנה, ס'גייט זיין א געוואלדיגע זאך. האט ער זיך געגעבן ווי קען ער זיך אריינווישן די הענט, האט ער אין די רעדל פון דעם וואגן האט ער זיך דארטן געגעבן א רייב אריין די ווענט, ער האט אנגעהויבן קלאטשן, ער האט אנגעהויבן קלאטשן אריין אין קידוש לבנה אריין. און דער עולם האט זיך צעלאכט. האט ער געזאגט אז אויף מען זאל נישט לאכן, קיין איין איינציגסטן זאל מען נישט לאכן, ווייל אויבן חשיבות האט אויבן אין הימל האט עס א געוואלדיגע חשיבות. האט ער געזאגט ס'איז אמאל געווען א קעניג, זאגט ער, וואס האט געגעבן א באפעל, די מיליטער, האט געגעסן האט ער געהייסן ס'זאל קומען א אפאר חברה מ'זאל צאמנעמען אלע ברעקלעך און נאך יעדע פרישטאג lunch supper זאל מען צאמנעמען די ברעקלעך און אוועק לייגן. יעדער געלאכט פון אים וואס ברעקלעך א ריזיגע מיליטער פון הונדערטער טויזענט סאלדאטן ברעקלעך. איינמאל איז געווען א מלחמה און מ'האט געמאכט א בריגאדע מ'האט נישט אריינגעלאזט קיין גארנישט האט מען נישט אריינגעלאזט קיין עסן איז אנגעקומען די ברעקלעך און וואס קען מען טון מיט ברעקלעך די ברעקלעך האבן זיי אריינגעלאזט זאגט פון די ברעקלעך אזוי אזוי האט רבי שלמה קארלינער געזאגט די הייליגע רבי שלמה קארלינער פון די ברעקעלעך האבן די גאנצע מיליטער געלעבט ביז מ'האט זיך געקענט געווינען די מלחמה, זאגט ער, ס'איז א צען א צייט וואס מ'האט געוואלדיג געהאט, מ'האט געהאט תנאים, אמוראים, צו האבן זוכה געווען צו האבן אלע אלע געוואלדיגע וואס מ'האט געגעבן פארן אייבערשטן, ליידער זעמיר יעצט אין א זמן וואס מ'דארף צוקומען צו די ברעקלעך, ווען אזא בעל עגלה נעמט זיך געהעריג דאווענען, ער גייט מיט א ברען, האט עס אויבן אין הימל א געוואלדיגע, אויבן אין הימל וועקט עס אויף געוואלדיגע געוואלדיגע זמנים, מיט זאכן וואס איז דא, איז יעדע קליינטשיגסטע זאך וואס מען טוט אויף די יעצט תשפ ו פארשטייט מען א איד דינט דעם אייבערשטן און ער גייט אריין מיט א פלאקער און וואס ער טוט נאר גייט ער טון מיט די גאנצע הארץ האט עס א אויבן א געוואלדיגע חשיבות פון הייליגן באשעפער. נאר זאגן אז די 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 הייליגע בארדיטשובער רב די הייליגע קדושת לוי ברענגט טאקע אין די קדושת דא קדושת לישי אויף פורים כ'וועל נאכזאגן זאגט ער אם מתייאש את עצמו טאמער א מענטש איז זיך מתייאש אליינס ואומר שאין לקדוש ברוך הוא נחת רוח בתחתונים, אין זה נקרא עניו ושפל ברך, ס'הייסט נישט קיין עניו ושפל ברך, אדרבה זאגט ער א לשון די הייליגע בארדיטשובער רב, הוא נוטה קצת למינות, ווען א מענטש גלייבט נישט אז די זאך וואס איך קען טון, מיין צעמזיק'טע זאך, איז ער נוטה אביסעלע רחמנא לצלן צו מינות, ווייל יעדער דארף גלייבן אז וועלכע זאך ס'זאל נאר קענען זיין, קען איך פארן אייבערשטן מאכן א געוואלדיגע נחת רוח, איך קען מאכן פארן אייבערשטן א קרוין, די הייליגע ישמח ישראל זאגט דארטן אז מען זעט ביי די ענין פון ביכורים ווען א פשוט'ער איד א farmer גייט ארויס און ער טראכט אז דאס א גייט זיין פאר ביכורים ווערט עס ביכורים אויב מען ברענגט קען עס מקריב זיין א בית המקדש קען עס אויפברענגען בית המקדש זעהן מיר די כח פון יעדן פשוט'ן איד אפילו ווען ער טוט א קליינע פעולה ווי דאס מאכט א געוואלדיגע נחת רוח אויבן און פארן הייליגן באשעפער. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די.